Maupay nga adlaw ay yung tanan mga padi. Yan na, in Domingo nga adlaw. Ada kay Pitchilde. Pitchilde. Di man kita mga parainom, salit, makadi kita fish pond. An amon fish pond mga padi, iyan ako rin makakabisita nga di. Salit, papakita ko iyo mga padi. It akon lanay nawong di repat amon fish pond. Pag antos lanay ka mo mga padi itong nawong, kita niyo. Sige, may dako upod na mga animal. Duduhain ni Hira mga padi, ambot ko nakilala na kamoy ni Hira. Hitok ba nga ni Choy? Hitok ba mga padi, asya init pinakamakulit-kulitan hindoro. Kaya nga ni, nakikiginistorya niya na akon, kunti kaing good kami. Igpapakita ko yan na yung mga padi, nga nakikigatubang pati ya pakikigistorya akon. Nga ni papabati ko lo tayo tam ginistoryan, pamati ka mo. Oo mga padi, waray ko tiya bato na. Kaya bagang makulba man bumato na ko, salit gintalik dan ako, kita ka. Tungod nga duro ka excited, kumadtoyahan katapusan. Man mga padi, yan na, masulod kita nga di, habay-pass road. Asya ni ang pinakaharani nga ragian, tikad to amon fish pond, Don Cardo. Bypass road, bypass si. Basta asya na tiya, updilak niyo mga padi. Diri man narayo tam fish pond. Salit, didala ka mo, ayaw ka mo kasa mo. Gin kakat man naton aton video. Kumita ka mo mga padi. Lumayogit nga ayam. Kundi rada akong saragwa kon nga animal. Bumunggulugod kami didihang kanipaan. Nagpadayon la ako mga padihan pagbugsay. Kaya ako man lain wari man mabulig akon. Di man nagagamit ang tiyan ng mga animal. Sa ilalagot langoy-langoy. Hasta, may da kami katapo mga padi. Nagpaligid anay ako. Kay may danira karga. Ginpauna ko anayra pag-agi. Ayaw kita din pag inisog-isog. Pag iniro-aringit, kay bangin may darat nga M16. Tatad taron lugod kita. Patay lugod dilawas. Man, kung kumita ka mo, matawa-tawalay ya. Matawa-tawalay padiingkoy. Oo, ipadiong ko yadto. An para bulang. Dumalagan iti yan pagronda. Diluwat itok ba? Asaylat linangoy langoy. Diri lugod ak gindadanas. Ibasti boy diri nak magbugsay. Pag makapoy-kapoy nagihap. 30 minutos na nga biyahe dog. Pero kay kakapoy gihapon it ayam. Adi man ngani. Masakay na liwatan nga animal. Animal ka. Ring ka. Pakasakay nitok ba mga padi. Kumadtoy ang katapusan. Kay malayog na naman hiya. Kitaan niyo mga padi. Makangaralas nagad. Kay durot kasaragwa ko nga ayam. Animal kagudman. Dapat ngayon talaga mga padi. Nagpadanas na lako ay rano. Kaya hayon ta ang buhay. Diron ta nagbibinugsay. Buhay hariyon ta. Pero wari mag-iha mga padi. Yung pasakay ko na otritok ba. Uy. Muros ka. Nagsignal na itok ba mga padi. Nga adi na kami. Madoong na kami. Kinakikita na niya at amon daig. Tungulit ka duro na ka excited. Di rin ang mapakali. Nagkatok daw na nga duha. Pagdoong namon mga padi. Adto nagkalayog. Gimbayanak dayon. Pero di rin balito tira marayo. Hawas na gap kita padi. Anayo kita kang alimot. Pag-ikot ita atong sarakyan. Kay bagin pagbalik naton. Paray na didaging bayan na kita. Adi na kita yan na fish pond mga padi. Ayaw naman kita kang alimot pag-reakin na ha. Kay malipayon nagyap ako. Sugalit iyo reaction. Ngan, share na lagi hapon niyo mga padi. Tubtub na kita din Kay medyo halaba pa ini. Okay, may ads na ini. Bye-bye. Ambot away yo.